Ma dove sei finito? A chi? Ecco le pazze, mamma mia che rumore Ragazze abbassate il volume per favore Mi cambio subito e ti porto il caffè Pardon signora, permetti un ballo Grazie, sono già impegnata Se ti danno fastidio mai nello studio Ma no, mi devi prendere un cioccio Ragazze, il volume per favore Mettiamo un disco più eccitante Ecco, questo qua Adesso sentirai Cosciona, permetti un tango Chissà che farei dopo un tango Oh sì, fa franco la coscia Spacciato Che gamba lunga che hai Per strappazzarti meglio Vieni bambino, non avere paura Se ne sarà di me Che marmo Che mani lunghe che hai Per farvi meglio Che lingua lunga che hai Che stuzzicorti meglio Vieni che ti distruggerò Che ungee Foin Ho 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 Grazie.